Bonswar, ser telespektater. Byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon ki SBC i annan en gran plezir pour reentrodwir. Reentrodwir li dan en fason kot i annan en moderater, e sa moderater se mwan menm mwan, Racine Vanier, ki pou annan sa plezir pour la e prezant sa progranm. Pour konmanse tanto, nou annan trwa envite, trwa envite ki mon krwar de parmi i abitye dan sa progranm. E sa se Renoff Apou. Bonswar, Renoff. Bonswar. Nou annan Svetlana Ernesta. Bonswar. Bonswar, Svetlana. Yes. E nou annan Christopher Lespoir, li ki nouvo dan sa progranm. Bonswar. Bonswar, Christopher. E pour tanto, nou annan trwa topik prensipal ki nou pou aborde. E sa se 100 zour ki Prezidan Wavel Ramkalawan in fer dan son lofis. Nou pou osi abord COVID-19, en pti pe vwar sa sitiasyon dan pei, ki mannyer vaksinasyon in respond. E dernyen, nou pou koz lo sitiasyon drog avek deportasyon sa madanm Kenyan. E apre, nou pou abord osi en pti size enternasyonal kot nou pou get en pti pe depar Donald Trump Lanmerik avek sa tranzisyon. Alor, pour konmanse, mon ava konmans dabor demann ek zot pour, ben, sa 100 premye zour ki'n arive. E eski zot in vwar okenn sanzman dan sa premye 100 zour ki'n arive, avek sa sanzman politik ki Prezidan Wavel Ramkalawan in konmanse? Toudabor, Randolph. OK, bonzour ankor. Selman mon ti fer zis sa sanzman ki nou pe ekspekte war, ki en ta dimoun i krwar ki pou arive drastically, vitman vit, se ki i pou pran en pe letan. I pou pran en pe letan. Se ki nou pe war nou dan en sitiasyon globally, nou pe fer fas avek en bon pe economical reason, avek sa dezyenm topik nou pou koz lo la. Me anefe, ler ou war son prezans, ler ti antre lo premye zour, i ti adres li konman Father of the Nation, kot in dir Sesel pour tou Seselwa. E i annan en bon pe dimoun ki ti santi zot kekfwa en pe menase, zot pou perdi zot plas travay, ki sa in ganny proteze. Mon annan menm dalon ki State House, ki dan larme en bon pe letan. Zot in vreman per pour dir, OK, ler Msye Wavel Ramkalawan pou vini, zot pou perdi zot plas travay. Me lafen di zour, sa menm sa solda ki dir mwan, dapre depar Msye Albert René, i vin de lezot sikseser, sa boug in ekrir li, in salye li, li ti vreman soke. E ler ou get li, i vin dan en lanfaz kot Msye le Prezidan, li in antre dan pei avek humbleness. Avek tan humbleness, ki en ta dimoun ti krwar kekfwa i pou vin konman lanz Sen Michel Archange avek son lepe, pour dres keksoz sitan vit. Me non, i pa leka. Leka se kwa? I pou pran letan pour amelyor keksoz, i pran en ta letan. Akoz si ou kalkile, zis Moïse ki annan sa pouvwar pour fer delo an de. Eski bezwen petet konpran en pe fonksyonnman en pe gouvernman? Akoz in bokou dir ki i nouvo ladan, e donk son premye, se petet sa, Svetlana, petet se sa ki in fer, e se konpran ki mannyer gouvernman i fonksyonnen petet pandan sa 100 premye zour, e ki pa'n anmenn sa sanzman. Well, nou bezwen, nou pa kapab get en prezidan, nou bezwen get son tim osi. E mwan, mon annan serten rezervasyon dan lesans ki i mank bokou kominikasyon avek lepep Seselwa. So, menm si i annan dimoun pa'n perdi son louvraz akoz Wavel pa'n en move dimoun zis pour pous nenport ki. Sitiasyon dan pei i fer ki to ou tar, a ler aktyel, i annan dimoun ki pe perdi zot travay. E mesaz ki ou pe gannyen se, ale al travay, ale al travay, ale al travay. OK, napa problenm. En dimoun, dizon ki'n Air Seychelles or anywhere else, 10 an, 15 an, ki'n devoue son lavi dan en karyer, en sel kou i war li pe perdi son louvraz, i en sok sa. Be zisteman, eski dimoun, sirtou dan sekter piblik, pe viv avek en pe lafreyer? Wi, dimoun pe viv avek lafreyer. E i en keksoz ki nou pa kapab nye. Ou konpran? Sitiasyon i dir, i tough. Me ler ou annan dimoun ki dan bann pozisyon kle, ou konpran? Ou vini, ou kominike ek dimoun, ou fer zot konpran pour dir, malgre sitiasyon i koumsa, nou la, malgre petet mon pa pou kapab donn ou menm kantite larzan sosyal, or mon pa pou kapab siport ou parey mon ti siport ou avan. Mon pe fer mon mye pour mon donn ou formasyon pour al devan, mon pe fer mon mye pour asire ki i annan en amelyorasyon. So, i pa zis en kestyon ou dir avek en dimoun, mon pa kapab fer sa. So, but the understanding, sa koneksyon, i bezwen la. E ou bezwen aktyelman donn dimoun en vizyon ki kapab konpran ki son par ladan, ki pou fer. E akoz. Eski petet, Christopher, eski dan sa State of the Nation, ou'n vwar sa vizyon petet ki Prezidan, kot i pe sorti e kot i pe al anmenn Sesel? Asena, avan mon reponn ou kestyon, mon krwar i enportan pour nou get perspektiv, OK? Bokou keksoz in ganny dir pandan sa kanpanny aktyel, nou eleksyon avek bann previous, i ti baze lo sanzman, OK? Me malerezman, sa sanzman politik in vin an menm tan ki lemonn, pa zis Sesel, lemonn in war li dan en trou ekonomik. E mon kestyon se, eski lepep Seselwa in ganny pran off guard akoz zot ti pe ekspekte zis en sanzman politik, without realize pour dir avek bann nouvo defayans ekonomik, epidemik, Kreol, Sesel, dimoun, lemonn pou bezwen sanze li menm, as imen. So, petet Seselwa pa'n konpran ki sa i vedir sanzman, alor, se sa ki ou pe dir nou? Seselwa pa'n konpran ki sa i vedir sanzman akoz nou, i pa kestyon vreman pa'n zis konpran, pa'n ekspekte, akoz nou ti pe ekspekte zis en sanzman politik. Sanzman parti, sanzman prezidan, and then lavi i go on as usual. Wi, me zisteman demann avek Randolph. Randolph, eski ou krwar konmsi dimoun, petet sa 43 an ansyen parti, ki zisteman in anvi zis en sanzman, san konpran ki sanzman i vin ek tou son konplikasyon, ek tou son problenm. Problenm, egzakteman. E an menm tan, zis pour restriktir li ladan, e ki finalman, dan sa 100 zour, sa sanzman pa'n kapab arive deswit. Egzakteman. Sa sanzman i vin lo kote politik, kot ler ou war se Seselwa ki'n deside vote pour sa sanzman. Me mwan, mwan menm, mwan personnelman, mon dir, sa sanzman ki nou Seselwa nou devret fer, se dan nou mindset. Vwala. Se nou mindset pour nou ki nou devret sanze. Se pa zis dir, OK, nou le sanzman. Sanzman, nou bezwen annan responsabilite konman en lepep. Nou bezwen annan lanmour, en fraternite pour nou pei. Nou pa zis kapab leve demen, nou dir, OK, tou keksoz pou ganny delivre akoz nou anvi sanzman. Non, sanzman, it begins with us. OK. Avek nou. Svetlana, konbyen zour ou krwar Prezidan pou bezwen avan ki nou war en sanzman isi Sesel? Akoz 100 zour petet i bann klise. It's not about days. Napa nanryen pour fer avek zour. Si nou pe dir sanzman, e nou asize nou get gouvernman oparavan, si napa en masin pli gro ki ti anmenn sanzman ki gouvernman oparavan. Li menm li ti annan vizyon 2020. I ti annan vizyon avan sa. I ti annan progranm valer. Tousala in fail. Tousala pa'n anmenn nanryen. Akoz? Toultan ou dekonekte avek en pep, ou pe dir li, donn mwan, donn mwan, donn mwan. Konmsi ou parey en seval ki ou pe bate. Ou pe dir li taye, me ou pa pe donn li nanryen. Kote i pou taye? Napa kouraz. In meg, in fay. Prezan, gouvernman i vini ozordi osi. Selman, eski sa letan, sa gouvernman petet ti annan mwayen ekonomik pour met an plas sa bann progranm, sa bann keksoz? Me e ozordi, petet avek sitiasyon ekonomik e finansye, nou pa pou kapab kontinyen avek sa bann progranm. Me letan ou get problenm ki lemonn i ladan, is it economical? Get problenm ki nou pe gannyen dan lafanmir ozordi. Si ou get statistik, pei pli devlope, ki ekonomikman pli byen, dimoun pe komet swisid plis. Akoz? Koneksyon imen kase, imen nepli kominike, nepli koze, sirtou en dimoun bezwen pey en dimoun 95 dolar zis pour mars avek li. I mean, ki staz ki nou'n arive? E Sesel osi parey, nou fabrik sosyal in dezentegre, ki ozordi en Seselwa i dir ou zot tou keksoz ou bezwen pey en dimoun. OK? Par egzanp, mon al anvil kot STC, en tantin i pe ganny problenm pour li anmenn son sak. Lontan, en zenn ti pou vini, ti pou ed li anmennen. Konmela tou dimoun i pase konmsi. Me zisteman, i enteresan sa ki ou dir. Se ki dan lapovrete, nou tou nou zanmi. Dan larises, napa personn ki zanmi. Sakenn i reste kot li, dan son lakaz. Christopher, eski ou krwar ki Prezidan i annan ase lespas pour li zisteman anmenn sa sanzman fas ek bann diferan problenm sosyal e ekonomik ki i annan? Eski i annan lespas pour li bouze? Racine, dan son rol konman Prezidan, i Prezidan Leta, Prezidan en pei. Si nou pou defini lespas, nou pou bezwen demann nou lekor kote sa lekspektasyon i sorti. At the end of the day, i Prezidan, i annan en gouvernman, zot annan zot progranm, OK? Napa en Prezidan ki pou vini, ki pou kapab fer plezir 98 000 dimoun. Akoz already nou pe vwar la, i annan menm son bann siporter, oubyen siporter lot kote, nenport kwa ki ou pou fer, i pa pou bon. Nou'n vwar dan previous gouvernman osi, ler i ti la, nenport kwa ki ou pou fer, i pa pou bon. Demen i kapab vin en lot Prezidan, i pa pou bon. Alor, lespas i bezwen ganny defini par sa progranm li menm. E mon krwar sa ki mon pe vwar, se ki progranm in ganny met ater, i annan ki'n bezwen ganny park akoz bann keksoz ekonomik ki'n annan. Me lo lot kote, nou bezwen demann nou lekor, eski lepep li menm, eski tou bann politisyen zot menm, zot pe kapab donn kanmarad sa lespas pour fer sa tranzisyon arive? Me se sa zisteman ki mon le aborde. Eski, par egzanp, lopozisyon ki zisteman reelekte en nouvo komite egzekitif, Svetlana, eski lopozisyon pou permet li zisteman met an plas tou sa bann reform sosyal ki pou ase dir kanmenm? Ler mon get sa lopozisyon ki la, i en lopozisyon ki fay. E ler mon pe dir ou fay, mon pa pe zis dir baze lo kantite sipor ki'n gannyen. Non. Zot ti koz annou koste avan, which was linite nasyonal. Prezidan i monte, i dir Sesel pour tou son zanfan. Napa problenm. Ki zot pe fer? OK, ler ou pe gete, sa Seselwa la ki dan problenm, pa bezwen plis largiman politik li. I bezwen konnen, i pa bezwen ou fer li plezir, ou fer li faver li. I bezwen konnen ki direksyon i pou pran. E sa bann politisyen i bezwen pran zot en responsabilite anver sa ki'n vot pour zot e pa'n vot pour zot, pour pran en desizyon pour sa pep al an avan. Parski menm si nou pou dir, a, laba deryer ti koumsa, patiti patata, sitiasyon aktyel pa permet pour nou asize, pour nou gognarde, because in fini pase, in fini ale, loportinite nepli. Mon kontan met en keksoz pli devan. Dan sa sitiasyon ki nou ladan, konmdir Svetlana, ki nou pe face, se Sesel ki dan problenm. Se sitwayen Sesel. Napa nanryen pour fer ek parti politik. Konmdir zot i dir koste, Sesel pour son zanfan, me annou aprann pour en fwa travay pour limanite Seselwa. Annou montre nou bon kote pour en fwa. Annou pa zis obzekte sa ki li annan pour li dir ou ki annan pour dir. Me annou dir, OK, for the first time, nou pe lager en lager ki pe lager ek Seselwa. Konpran? Se sa ki nou devret met antet. Se lepep Seselwa an zeneral, i pa pe vin swazir si ou blan, si ou nwar, si ou katolik, si ou mouslim, si ou sinwa, nek ou ras, i pou afekte nou tou. Donk, Prezidan in vin fer son premye deba prezidansyel live. Ki mannyer zot in vwar sa premye deba, 2 erdtan 30 minit, ki mannyer zot in vwar? Well, ki mannyer mon kapab dir sa, se en topik ki ti vin en pe vast. OK, out vast, se premye fwa ki nou war ki Prezidan Larepiblik in vin de fason en pe fran avek dimoun devan piblik, e ti napa preski nanryen pour li kasyet. Me still, i annan ankor en ta kestyon ki bann zournalis pa'n poze. En ta kestyon ki bann zournalis pa'n poze, ki lepep pe demann zot lekor. Konnen lafason ki nou'n war zis en sel kou drastically sa devalyasyon in antre dan pei, eski larzan pou retourn ankor lo son valer? lo kote piblik, eski dimoun zot devalyasyon in arive, zot saler in tonbe, eski gouvernman pe enplimant en keksoz pour retourn saler lo 8000 ki'n tonbe, ki ti 666 dolar pwen 66, ki la aprezan i 343 dolar. Eski ki mannyer zot pou viv avek sa, komodite pe bas, i annan ta keksoz ki ti merit ganny targete, me pa'n ganny touse lo la osi. Well, pour mwan, lamazorite ti ase oke, eksepte mon pa'n kontan ditou sa komanter regarding internet. Parski konman en manman, nou zanfan pa pe al lekol, oke? Nou bezwen servi WhatsApp pour internet, zanfan get video, akoz lekol i anvoy video pour zanfan gete. So, si en pti divan i pase, video i aret marse, i en problenm pour mwan, i en problenm pour mon zanfan. E mon fek dir ek en dalon lot fwa, oke? Dan sitiasyon ekonomik, ou le pran en kliyan online, sa kalite travay ki mon fer. Mannyer ou pou pran en kliyan, internet pou koup dan ou figir. So, si nou pa adres sa problenm, nou asize, nou get zis laspe negatif internet, ki reveni pei pou anmennen? Pou napa reveni, akoz nou pa deal avek en senp keksoz. Akfer nou met kab, envestir ladan, dan cable and wireless, dan 5G, dan pli zoli telefonn, me selman ler in ariv ler pour servi, pour fer reveni, nanryen pa marse. Christopher? Mwan, mon pou tous lo sa laspe skill leadership. Sak leader ki vini i annan son skill ki vin avek. Alor, ou pou war sak dimoun i demontre li dan diferan fason. En keksoz ki ti en pe frapan, se son leadership skill ki li pe vin avek, e kot i assert son lekor ase souvan. E menm lefe ki ou pe dir, eski 2 erdtan edmi ti tro bokou oubyen tro ptigin, what is enough, ok? So, in vin avek en choice pour les bann lodyans koze, demann lot kestyon, ki in fer. I annan bann komanter ki'n ganny pase lo i ti debout, i pa ti asize, i ti napa en latab, i ti annan en podyonm. So, tousala i bann leadership skill ki ganny tire dan en dimoun akoz pour li demontre ki semen ki i pe vin ladan. E mon krwar sa keksoz ki ti frapan avek li, se ki i pe montre pour dir mon pare pour ekoute, me at the same time, mon osi annan en direksyon ki mon le keksoz i ganny fer ladan. Eski bann zournalis ti alaoter? Eski bann zournalis ti alaoter pour poz sa bann kestyon? Ou konnen, i pa pou fer lo zournalis pour nou asiz la pour dir ti bon, pa ti bon. Me selman, sa ki enportan. Ou ti war li apepre oke. Mon war li ti annan en bon balans, wi. Satisfactory. Wi, wi. Ti ase satisfactory pour mwan. Se ki deka mon ti ava demande la prosenn fwa, at least sey apros en pe piblik, sey demann avek bann sitwayen pei, ki bann keksoz ki zot ti a kontan nou demande. Konnen akoz sakenn i annan son lopinyon. E mon war li, sakenn i kapab dir, oke, de byen pa fer mal, me de byen kapab fer en lot keksoz. Selman ler ou vin la, ou konpran ki ou bezwen vin demann en kestyon nasyonal, pa related avek en dimoun, en pti group dimoun. Dimoun, wi. Svetlana? Ou ti laba, donn nou leksperyans. Pour mwan, mon krwar ti en prezidan ki ti sir de lui-même. In vin la, in stand up pandan 2 erdtan edmi, kot in enform nou byen boner ki i ase sir, i ase solid, e ki pare pour tou bann kestyon. Mon krwar, bon, i son premye lentervansyon, nou pa'n kapab tro demann li, akoz son problenm se ki i annan zis 100 zour. Nou ava esper son dezyenm, petet, si i annan ankor. Prezan, nou pou abord nou dezyenm size tanto dan lopinyon. E sa i konsern COVID-19, ki byensir pe afekte pei aktyelman. E i fer donk plis ki en mwan ki COVID-19 i lo transmisyon kominoter dan pei. Eski sa, Randolph, i ti previzib sa zafer transmisyon kominoter? Transmisyon kominoter, konm nou konn tre byen, ti annan parol ki ti ganny dir i annan dan social. Me selman si mon rapel tre byen, ti annan sa issue kot en group touris ti vin konman en fanmir, e sa ti ed sa ti propaze, ki ti ganny vreman propaze. Me mwan mon krwar, pour nou pa al dan en gran defayans koumsa, ti deza kapab annan bann mezir ki nou ti kapab mete davans, akoz nou konnen pour dir Mahé, Praslin, La Digue, se nou bann zil prensipal. Akoz si ou war tourism ti pe dir, OK, nou bezwen sa forex, nou bezwen sa forex. Wi, nou bezwen sa forex. Eski aprezan nou war sa ka ki pe atak Seselwa, eski forex pe ede la? Non, i pa pe vreman ede. Alor ki nou ti kapab annan bann lopsyon ki nou ti kapab mete pour dir, OK, nou annan bann zil prive, nou kapab anvoy sa bann touris laba, dan plas lezot sirkile dan lakominote, protez en pe nou kominote. I annan en ta keksoz nou ti kapab fer lo sa. Konpran? Svetlana, i ti inevitab. Annan lanmor, annan bokou plis. Dokter in dir ti annan en posibilite avan ki ti annan dan lakominote. E Seselwa osi, i pa'n vreman ede pour anpes transmisyon, parski kantmenm gouvernman pe dir pa desann lo lans, dimoun pe mont dan bwa, pe koup pye dibwa, pe met pwela, pe fer parti. So, mon pa konnen si gard konmela i bliye al get dan bwa, zot krwar pour dir ou sipoze asize, mas zis dan en transpor, gete. I zis dimoun i sourd, ou pa konnen ki ou sipoze dir zot. I paret tsunami ler ti arive Sesel, ti dir dimoun reste kot ou. Konmsi ou dir pa desann, dimoun i desann pour li al lo lans, pour li al gete. Fodre trouve pour li krwar. I annan bonm anvil, tou dimoun i vin gete. Yeah. Selman ler pour pran vaksen nou pa ale osi. Wi. Nou tay montanny, wi, tou montanny. Zisteman, piske ou abord sa size, zot in pran vaksen? Wi. Well, i annan en rezon mon pa kapab pran, selman apre mon kapab pran. OK. Mwan, mon pa ankor pran. OK. OK. Eski, par egzanp, sa vaksen, byensir, pour konmanse, ti annan en kanpanny, Christopher, ti annan en kanpanny ki ti en pti pe anti-vaksen COVID, Sinwa, etcetera. Me finalman, ler ou gete, gouvernman in achieve son target, plis ki 25 000 dimoun in al pran sa vaksen. Eski ou'n konpran sa en espes kanpanny anti-vaksen pour konmanse? Mon a reponn sa par en kestyon. Eski nou'n konpran kwa COVID-19? Eski lemonn i konpran kwa COVID-19? OK? Nou pa pou koz li dan en term vaksen, anti-vaksen, me nou a koz li dan en term dimoun li menm. Par egzanp, Svetlana fek dir taler, fer sa ki ou le. Met vaksen, pa met vaksen, dir dimoun reste se li, zot pou mont dan bwa, pou al fer sa ki bezwen ganny fer. Now, mwan, mon pe get li dan en lot lanpler, eski sa ki nou pe fer, i pou zanmen ase? Eski vaksen, de vaksen, i pou zanmen ase pour kontrol COVID-19? Wi, sa largiman ki ti vini, wi, i annan COVID-19, wi, i annan vaksen, me kote COVID-19 i sorti? Wi. Akoz COVID-19 i la? Bann serser ankor pe rode, e sa kestyon, nou esper zot, akoz zot, vwala, Wuhan, laba Lasin, zot ankor pe rode. Randolph, ou annan konfyans dan sa vaksen, ou konn en pe dan sa vaksen, ou finalman, Onnetman, ou pran li akoz mwan, mon pou dir laverite, mon'n viv en bon pe letan dan Bel Afrik, antan ki lejyoner isi laba. Mon'n pas dan sekans kot ti annan larouzol, malarya, dengue, Ebola. OK? E mon'n konnen ki savedir en lockdown. Mon'n pas ladan, mon'n annan leksperyans ladan. E mwan, mon pe war li pour nou pti kominote, 90 something thousand people. Si mon dakor avek ou, nou kapab pran nou tou, met nou dan en football stadium, vwala, Langleter. Yeah. Nou kapab kontrole sa vaksen, fer li byen. Me lafason ki zot in anplere pour fer sa vaksen, i en pe drastically akoz zot ti devret konmans kekfwa ek en serten group dimoun, i dir nou konmans ek bann dimoun en pe aze. Dimoun i dir nou, annou konmans ek dimoun ki pe travay working power, ki anmenn sa pour zot fanmir, bann paran se zot. Ou konnen, i devret annan en pe sa lorganizasyon ki ti en pe weak, lafason ki ou war dimoun ti pe fer laliny, tousala. Tousala in tonm lo en fason ki dimoun in dir, OK, mon pa pou ale, mon bezwen debout dan soley, lafason ki in ganny administre. Me pour mwan, mon pran li, la prosenn dat se le 16 e mon pou fer li. Akoz si ou pe get li, an realite, ozordi nou pe face nou dan en sitiasyon kot sa maladi pou kontinyen monte, e nou pou kontinyen sirkil dan nou pti lasosyete. Mwan, konman en pti antreprener, en dimoun ki annan en biznes, en taxi driver, ensidswit, nou pou bezwen lockdown, me ki mannyer nou pou kapab viv? Nou pe ganny sa dan nou fasilite, let's take use of it. Svetlana, eski ou santi ki keksoz i anba kontrol? Ek imen, zanmen keksoz i neseserman anba kontrol. Parski annou al avan corona, ok? Maladi ki ou kapab transmet, ti annan sida. Donn zot kondom. Dir zot al fer tes. Donn zot latizann, pa vin pran. Prezan, konbyen lannen i la? Prezan, ek en maladi ki ou pe dir zot, 1% dimoun ki pe mor, en boug i ale pran vaksen li. Apre i ale, i al bwar. So la ki ou kapab konpran. Me selman letan ou gete, si ou get lakantite dimoun ki ganny afekte, e lakantite dimoun ki pa ni ganny nanryen ki sorti, eski vo lapenn, eski sa stratezi, petet Christopher, i vaksinen, ou finalman vaksin zis dimoun trwazyenm az, avek sa proper vaksinasyon, e les larestan, akoz larestan i pa ni ganny en pti lerim, pa ni ganny en pti latou. Eski stratezi i bon? Ou konnen, egzakteman sa menm sa mon kestyon taler, Arsene. Akoz, ok, statistik ki pe montre ou, bann dimoun ki an laz, avek bann dimoun ki annan bann konpleks medikal, zot pe vin fatal, right? Me selman, lo lot kote, i annan plizyer kestyon ki pa ankor kapab ganny reponn. Mon konpran, syantis i ankor pe fer resers, premyerman. La nou fek vwar Sidafrik in anonse yer, in arete vaksinasyon, akoz sa nouvo strain i pa efektiv. Eskize, sorry pour koup sa konversasyon. La en nou problenm Sesel. Napa syantis Sesel, napa resers Sesel. Nou bezwen asize esper nouvel Sidafrik, nouvel Langleter, personn isi pa fer resers pour gete ki strain i annan Sesel, ki pe arive, ni nanryen. Me tan ki nou pa konnen si sa varyant ki pe spread aktyelman bokou pli vit, i sa enn Sidafrik. Mwan, mon napa problenm ek tou sa la, mwan. Me selman, mwan, mon Seselwa. Mon kapab vini dir mwan, Tedros laba WHO i dir en keksoz, pa fatig mwan ek sa boug mwan. Bezwen fatig mwan ki pe arive, se mwan. Sesel napa resers, napa syantis, tou sa la pour kit Sesel pour al ouver laboratwar aletranze. Wi, selman nou pa oubliye, nou 70 000 dimoun. Nou napa sa bann keksoz e nou bezwen, malerezman, kont en pti pe lo bann keksoz ki annan atraver lemonn. Wi. Me selman sa ki enportan, Racine, se lenformasyon, the right lenformasyon i vini, akoz la, nou dan dilema, e parey nou dir en white elephant. Premyerman, ki strain ki isi? Dezyenmman, eski i efektiv sa bann vaksen ki nou pe donnen? Eski ler nou pou'n fini donn tou dimoun vaksen, nou'n dir herd immunity, nou find out pour dir sa strain ki la, i pa ganny kouver par sa. Se sa problenm, se ki dan lamedsin, ou pe avans, ou bezwen trust sa bann dimoun. I en size ki enteresan, me selman donk nou a retourn lo la apre. Depi semenn pase, donk, i annan dezyenm doz ki pe konmans ganny administre isi. Ou Randolph, ou'n fini dir nou, ou pe ale, ou pou al fer. Dimoun pa pe tro ale, pa pe montre an tou ka bann premye siny ki i annan en nesesite, ki zot vwar sa nesesite al pran. Eski ou konpran sa? Well, mwan mon kapab konpran en pe ladan. Se ki dimoun pa ler zot war, ok, nou'n pran premye staz, nou krwar nou'n fini vin immune. Non. Nou shield i pa ankor, immunity pa ankor pare. Sa pe ou dezyenm staz, apre en semenn a de semenn, ki ou immune system i konmans pran, i konmans adapte li. Pour immune system adapte li, i bezwen adopte sa vaksen avan, aprann pour antre dan ou lekor. Se sa ki nou bezwen, adaptasyon e ladoptasyon, se sa ki nou lekor i bezwen fer avek la pour le moman. E vwala. Eski Seselwa i pa touzour koumsa, i esper dernyen minit pour al fer bann keksoz ki zisteman i met en strain lo Minister Lasante? Toultan. Toultan zot koumsa. Ok. En mindset ki... Se nou mindset pour nou, an realite, se ki mon pa war pour ki rezon. Pour ki rezon? Akoz dan lezot pei, ok, parey nou'n koze boner, i annan diferan staz, i annan son diferan staz. Me at least nou annan sa konman en prevansyon, so far. Annou take one step at a time. Annou pa zis dir, ok, nou back off, apre ki arive? I akselere ankor, i vin enkontrolab. Se si nou kapab kontrol li la pour le moman, annou fer li. Me selman, en keksoz osi ki nou bezwen realize. Dan lezot pei, pour ou ganny lasistans medikal, ou bezwen annan ou lasirans, ouswa ou annan larzan. Se gouvernman pe ofer, ou pe ganny vaksen pour nanryen, ou pe ganny primary health care pour nanryen, dapre bokou Seselwa, Minister Lasante ki responsab pour zot lasante, ki respekte. Si zot ti bezwen envestir ladan. Eski ler pou nanryen nou pa tro enterese ou tann pou pran li granted? Eski sa fasilite, sa pou nanryen, i fer ki bon, nou en pe relax? Christopher? Well, mon pa krwar i zis akoz i pou nanryen, mon krwar nou menm, nou pep, mon pa tro kapab dir akoz, me selman nou en dimoun ki en pe relax. Ok, taler nou koz la, tsunami, tou dimoun in desann pou al gete, ti dir bonm anvil, tou dimoun ti desann pou al gete. The sense of danger and urgency, parfwa ler nou diskite, nou apel li small island syndrome. Kot tou keksoz i ok, tou keksoz i chill. Until something i arive, then nou pare pou zwe blanm kanmarad. Ok. Konpran? Ok. Nou pou al lo nou trwazyenm size. En trwazyenm size ki'n fer koule bokou dank, ki'n fer bokou kozri lo rezo sosyal partou. E sa, byensir, se sa madanm Kenyan ki'n ganny deporte semenn pase. E eski zot krwar, Svetlana, eski zot krwar sa madanm Kenyan ki i annan serten rapor ki dir ki i related avek bann trafikan drog, eski ti devret ganny deporte? Ler mon pe get sa, dapre zot anba ki lalwa in deport li. Ler Albert René, son bann zanmi ti servi sa lalwa, nou ti dir pa bon. Konman en lopozisyon, nou ti kriye, i mal. Nou ti dir, menm si ou donn en dimoun paspor, sitwayennte, whatever, si in fer keksoz, at least, li pa zis fer li ale. Parski si in fer keksoz dan en pei, bezwen ganny sipor li. So, nou pa investigate. Les dir, fer krwar nou pe dir sa madanm i en kingpin. Nou pa investigate pour nou gete lekel ki ti dan son lorganizasyon, ki zot ti pe fer, konmsi ki degre sa hold ki zot annan dan sa biznes. Zis ou pran en dimoun, ou fer li ale, apre ou a dir pour dir, dapre kontak lo son telefonn, ou a pe gete, i annan lenformasyon lo, be sa ki dir ou i napa 50 galan. Akoz fanm konmela i lib li, e son zanfan ki annan deryer, eski nou pa'n fer li en disservice, zis pran son manman, fer ale laba? E keksoz ki'n en pe sok mwan, se ki dimoun ti pe dir pour dir, laba Kenya, lotorite i ava deal ek li, me selman letan i pe koze, i lib li. Akoz Kenya i napa okenn case kont li. Definitivman. So, a ki dir ou koumsa, ler i pe asize laba Kenya, i pa pli fasil vre, i pe vann drog, i pa pli fasil pour li fer desann, donk fer nouvo dimoun desann dan son plas, e i kontinyen menm biznes. Konmsi pa fer sans. Eski dan sa monn modern, Randolph, eski dan sa monn modern ki nou ete avek sa demokrasi, etsetera, eski byen servi en vye lalwa, en vye dekre ki finalman i ganny bokou kritike, e nou pe repran li pour nou menm ankor. Mon pa war li fair enough, akoz ler ou pe gete drog li menm li, i en lanpir. I en very big empire kot menm ou menm ou konnen pour dir, nou tou nou konnen basically, se pour dir, menm Lamerik, CIA i ganny involve avek bann diferan lorganizasyon pour zot antre dan Lamerik di Sid, kot zot sosyete. Me nou pli gran defayans ozordi, se sa eroin ki nou pe war, ki en gran size dan Sesel, ki pe detri e ki pe fer nou annan bann zenn vyeyar, sa ki nou dir bann zenn vyeyar, ki 30 popilasyon nou pei pa pe collaborate pour vin dan sa working power. Apre, an menm tan, nou pe tande pour dir, OK, pa pe donn GOP. Anyway, les tonbe. Me le problenm se ki sa chain of command, ou'n tir sa dimoun, ou'n anmenn li laba. Eski ti annan en rapor avek Interpol pour dir, OK, nou bezwen sa dimoun? Non, nou pa war nanryen. Eski, dezyenmman, nou okouran ki annan dimoun ki deza ganny arete Sesel avek 50 kilo eroin, i en Seselwa, i pa dan kaso, i pe marse, pour ki rezon i vin temwen lakouronn? Temwen lakouronn kont ki? Kont li menm, mon pa war en case kont lo la. Sa madanm, ou les li ale, in ale, it's become a broken link. Nou ti devret annan keep li, se gid nou lekor, gete ki bann link ki nou kapab atas avek pour konbat sa. Christopher, ou ki annan, ou'n kree en espes group dan kot ou reste ki vey en pe lo kanmarad, akoz petet lapolis pa pe fer ase. E petet napa ase lapolis pour vey tou landrwa dan sa pei. Eski fas a ilegalite drog, eski finalman se ilegalite ki pou deal avek sa inegalite? Arsene, premyerman, mon krwar ou pe mansyonn lo group Crime Watch. Crime Watch li menm li, i travay an kolaborasyon avek lapolis. Pa konpetisyon. Me nou osi konn nou laliny. Mon pa pou pronons mwan lo sa case li menm, me mon pou koz an zeneral lo drog. Pandan de fwa mon'n vin isi, mon'n menm challenge openly nou bann politisyen pour fer something, ok? Nou'n tann Prezidan la, dan son lanons in dir en lager asarnen. Nou'n tann sa, me la ou pe demann mwan lo eski nou bezwen sistenm ilegal pour deal avek sa problenm ilegal dan liv lalwa? Non. Me selman i en fe, e mon ti dir isi dan en deba, i annan pei, se sel fason ki zot deal avek problenm drog, se dan bann fason ilegal. Eski nou kapab afford sa lo en zil avek 98 000 dimoun? Non. Me selman, having said that, kote ki nou fer li arete? Eski lalwa, zisteman, se problenm ki arive, se lalwa ki la, ki protez ankor plis tou sa bann dimoun, akoz i vreman difisil. E se pour sa, petet. Ou kapab get li dan en fas. Ok, si ou pe get drog, i afilye avek koripsyon. This is the major. Wi, de zanmi pros. Se de zanmi pros. Zot manz ansanm, zot tou keksoz i normal. Dan bann pei kot nou dir bann Norwegian country, zot annan en sistenm ki mon vreman apresye, ki ou war koripsyon i zero. Sel pei, se bann Scandinavian country, ki koripsyon i zero. Pour ki rezon? Komisyoner lapolis in ganny donnen lord pour dir si ou aret Renoff Hapoo avek 10 kilo drog, e Renoff Hapoo i donn sa gard 1 milyon roupi, sa komisyoner pa dir ou pa aret li. Anmenn li avek son 1 milyon ki'n donn ou, e lapolis pou fer en fason pou donn ou de, i a fer ou 3 milyon. So the more you try and bribe, the plis ou pou gannyen. E mon krwar lafason ki koripsyon i vini akoz nou pe war nou dan en sirkonstans osi kot nou pe fer en pe lo sa kote lapovrete, mendev lapolis pa pe ganny ase asiste. Ou konnen, e i annan en ta lespe, en mank resours pour lapolis. En ta resours ki napa pe deryer pour konbat sa lalit. Wi, avan ki nou retourn lo sa lalit drog, Svetlana, ou antan ki en madanm, ki en manman, eski ou war i byen pour deport en madanm san son piti? Non. Me an parlan sitiasyon drog Sesel la, ou konnen ki'n deza arive? En msye pe bwar Guinness obor laboutik. Napa problenm, in kas lalwa. Gard i vini pour li vin aret sa msye. Tou dimoun i sorti dan kontan, i kas opin. I dir ek sa gard fer mannyer, sorti la, parski 10 pa avek kot sa msye pe bwar son Guinness, drog pe ganny vann, e ou pe pase konmsi ou pa war nanryen. So, either ou les nou bwar nou Guinness trankil, ler nou fini sou nou, nou al dormi, ki la ou trouve 10 pa devan nou, drog pe ganny vann, dimoun pe pike, piti baba pe dormi lo tete manman, manman pe kik. Be akoz ou pa pe fer nanryen? Ki nou tou nou konnen, lapolis i konnen ek nanryen pa ganny fer. Be either lapolis osi i ede, i bezwen, or in fini vin en norm. Parski ou konnen kwa ki pli fer lapenn dan sa sitiasyon drog? Ok, sa adilt ou kapab dir en ka perdi, napa problenm. Sa zanfan ki pe ne, ki krwar pour dir tou pti problenm i rezoud ek en pti morso lapoud, ouswa avek en pe metadonn, ouswa si ou annan en problenm emosyonnel, ou atak en lot dimoun, i pe grandi dan en lanvironnman, apre ki pou vini demen? Konmsi, ki pou anmennen dan sosyete? Ki mannyer ou pou fer ek sa zanfan? Mannyer ou pou dir li, pou dir, be get sa, lavi pa neseserman koumsa, parski in grandi koumsa la li. Ou konpran? Sirtou manman pe zwe, annou zwe pike. Nou pa fer nanryen menm. Ou konnen petet son gro problenm se eski lazenes i annan en vizyon fitir? Eski lazenes i prozet li demen ou finalman i pri dan sa ron? Se sa problenm. Nou tou, mon frer i ladan, manman ladan, mon papa i ladan, tou dimoun i ladan, nou reste ladan. Se sa problenm. Konnen ki arive, en droger i vini, i vann ou en fitir. Sistenm ledikasyon i vini, i vann ou en fitir. Tousala i vini, i vann ou en fitir. Me dan leprezan, how are you? Mannyer ou ete? konmsi ki mannyer ou santi ou konman imen right now? Leta i devret vann en fitir, mazin lo en fitir. Mon a zis retourn lo sa zafer drog. Eski Minis Zafer Entern, finalman, i pa'n fer en mistake pour li pa vin koz ek lapres, pour li pa vin dir ki'n pase? Akoz ou war byen ki mannyer pe pase lo rezo sosyal, lo tou bann dimoun, sakenn i annan en bout, en lenterpretasyon. Se en problenm kominikasyon kot minister. Wi, i annan en gran problenm kominikasyon. Mon pou dir akoz i annan en problenm kominikasyon. Eski i annan en proper investigation ki'n ganny fer? Mon doute. Ziska prezan nou pa konnen akoz i fer plis ki en semenn. Akoz si vreman zot dir, OK, sa madanm in ganny arete, se en manman, nou tou nou konnen, nou bezwen annan respe. Sanmenm sa ou war dan Navy, zot annan respe for Mother Earth, mothership, en manman se en gran keksoz. Alor, deza sa madanm i en manman, i annan son piti isi, ou pa kapab deport li, fer li ale. Pour mwan, psychologically, se en keksoz ki nou pa ti merit fer premyerman. Nou kapab dir, OK, nou a kit ou an detansyon, home arrest, ouswa whatever. Nou ava get en kou ladan ki bann sitiasyon. Eski ou konnen lekel sa dimoun kekfwa pe threaten li pour fer bann keksoz? Ki ganny forse pour fer sa bann keksoz? Ki pli gou depi ler zot in deport li, eski i annan mwens drog dan pei? Pourquoi pas? Nou, konmsi Christopher, kominikasyon, konman ou war, ti devret vin kominike? Non, la se, at the end of the day, nou pa konnen ki si ti annan, si ti napa, me eski Minis Zafer Entern i bezwen vin rann kont, sa i en kestyon, vin rann kont lo tou investigation ki bezwen ganny fer dan sa pei. OK, eski, annou pran legzanp, Lanmerik, ler droger ganny arete, whatever ki arive avek zot, eski nou bezwen mont lo CNN oubyen lo Fox News pour vin, non, nou bezwen, akoz sa i angaz plizyer resours Leta, i angaz plizyer. Mon dakor, mon dakor avek ou, Racine, me selman, mwan, mon pwen i reste ki si i annan en keksoz ki pe ganny fer, i OK pour demann kestyon, OK? Me nou pa kapab antre nou dan en kalite kanpanny montre ledwa, en kanpanny konmans kadase, akoz prezan in vin politik, sa enn lot kote i dir, be ou pa ti devret fer sa, sa enn ki la i dir, be ti avek ou, ou pa ti fer nanryen. But at the same time, we're missing a point. Mon konpran ki zot in dir, zafer zanfan. E sa en keksoz ase personnel, en. Mon kanpanny kont sa bann keksoz ti konmans ler mon ti perdi mon bon zanmi. Ozordi ni son piti pa konnen kot in antere. Lekel ki zistifye pour son piti? Lekel ki zistifye pour sa, zot konnen, eski zot konnen lekel manrmay pli zenn Sesel, ki laz i annan, ki lo hard drugs? Eski zot konnen ki mwan mon'n war parmi 770 manrmay pandan 4 an? Mon'n viv dan en ghetto mwan. OK? Lekel ki zistifye pour sa bann manrmay? La nou pe koz enn. Nou kapab debat, nou kapab ale vini, right? But lefe i reste. E mon'n share ankor. Nou sorti isi, nou mont Sengapour. Nou al fer nou shopping. Avan ler ou menm al shopping, ou debarke, i met en stamp dan ou paspor, i donn ou en pti papye. Drug equals death. Fini. I annan bokou pei koumsa. Ou ganny atrape ek drog, ou pa vwar ou the next day. Fini. I al lo medya, nou al debat lo la, nou OK avek sa, non? Ou al Abu Dhabi, mon'n viv 3 an laba. Konnen konbyen krim mon'n war? De. Dan 3 an. Wi. Sa madanm in ale prezan. Wi. Ki nou fer aprezan? Nou kontinyen investigation, nou kontinyen ankor? Wi, i pou annan lezot ki pou kontinyen vini. Konmdir msye, i pou annan lezot ki pou kontinyen vini. Be mon krwar in ler pour met en stop. Yes. Bezwen en lalwa ki vreman firm, very firm. Kontan pa kontan, zot kapab dir nou dan en sistenm diktater, back to dictatorship system, non. Me eski nou lapolis, nou kapab annan trust dan zot? Akoz mon a fer en konstatasyon petet, antan ki zournalis, rezilta ti alepok Irish. Depi ki Sesel in repran lapolis li menm, i napa. Eski nou lapolis nou kapab annan trust pour rezilta? Mon ava dir ou en keksoz ki tre kler. Lapolis i kapab fer son louvraz, i kapab fer son lenvestigasyon, whatever. Se laretman ki ou pe aret sa dimoun pour anmenn sa case ankour, si sa case in mal ganny pran levidans, sa case pe ganny zete. I annan de ka kot dimoun ganny arete, i ganny dir, OK, nou annan tan kilo drog, ler i vin ankour, napa ase levidans, i ganny zete, your statement was wrong. OK, ranforsi sa sistenm legal. Ranforsi sa lalwa. OK, mersi. E nou dernyen size tanto, se sa de tranzisyon ki'n arive Lanmerik avek isi Sesel. De tranzisyon ki'n sakenn annan en prop style tranzisyon. Nou pti pei Sesel, li, in fer en tranzisyon ase smooth, kot ansyen Prezidan Danny Faure in zwenn Prezidan ki'n pas ansanm, e ki Lanmerik, li, okontrer, in de keksoz ki totalman diferan. Ki mannyer ou vwar sa tranzisyon Sesel ek sa tranzisyon Lanmerik, de pli gran demokrasi ek en pti demokrasi pour nou? Well, mon kapab konmans par dir, Lanmerik li menm, li se premye pei ki ti deklar lademokrasi, mon krwar. E sa ki very, sa mon kapab konpran akoz Trump pa oule ale. Non, mon krwar lademokrasi i dat depi bann lepok, bann Grek. Grek. Bann Grek. Me zot in fer pour vwar sa. Me mwan, mon war li dan fason komedi, se ki Eropeen ti vin Lanmerik, ti conquer avan bann Red Indian ti la, zot in pran pei. E mon krwar Trump in pa'n aksepte pour li ale akoz touzour zot in lager pour sa landrwa. Mon kapab konpran son fristrasyon, me eski li menm li dan son pozisyon, i ti pou konpran si kontinyen, i ti pou ale dan en sitiasyon kot Lanmerik pa pou kapab resist sa ki nou apel international trade. E son prop lekonomi ti pou annan gran fas avek. E lafason ki in fer li, mon pa war li appropriate, i totalman malere ki ou pa aksepte. Svetlana, eski nou ti pe ekspekte Prezidan Danny Faure vini zwenn avek Prezidan Wavel Ramkalawan, ki dekrir li konman mon frer? Eski nou ti pe ekspekte en keksoz koumsa? Tou lazournen pa Danny dir byen ki Wavel vini State House. Politisyen, sa. E enn bann keksoz ki pli, anyway, kapab keksoz pli prodiktif, me an menm tan osi kapab keksoz pli negatif ki ou kapab trouve. Parski ler lopozisyon ti mont State House pour al koze, whatever zot dir zot koze, apre pa marse nanryen, OK? So, ler Wavel in vini, OK, napa problenm, pran Danny son frer, normal, nou Seselwa, first and foremost. Apre ou tann kankan papye, OK, apre in toufe, in peze, napa problenm. I zis ki at the end of the day, finalman, nou pou bezwen travay ansanm anyway. Se pei ki'n sorti viktorye ladan, petet. Pei ki bezwen sorti viktorye. Christopher, Donald Trump in perdi eleksyon, Joe Biden ki'n vini. Eski, finalman, se sa ki nou ti pe ekspekte, sa Donald Trump ankoler, en pe karikatiral, ki pa vini sa zour pasasyon pouvwar? Ler mon'n get sa sitiasyon Lanmerik ek Sesel, mon'n konpare, mon'n menm ekri lo la. Sesel in vin en legzanp, e ankor sapo pour sa de dirizan, en mesaz pour nou pep. Me looking at Lanmerik, i enportan tou pour nou konpran en pe sa sikolozi ant sa bann leadership. Ki kalite kanpanny ki Trump ti pe anmennen, kalite kanpanny ki Biden ti pe anmennen, ki zot aim dan zot presidency. Mon krwar i bann kestyon ase enportan. I annan bokou dimoun ki pou argimante Trump i komedyen, Biden i en diplomat e tousala. Me eski nou vreman konnen ki pe pase Lanmerik? Well, ler ou pe gete osi, kanmenm, nou pou agree, nou pou dezagree. Lanmerik, nou war plis Ameriken al vote dan sa eleksyon Trump ek Biden. Korek. E keksoz ki pli gou ladan, Biden i tonm premye pour prezidan ki'n ganny plis vot, Trump i tonm dezyenm pour osi en prezidan ki'n ganny plis vot. So, si Biden pa ti bat li, i ti pou premye lo prezidan ki ganny plis vot. So, i enteresan pour war, pour dir, like, Ameriken ariv, in sitan enterese dan politik. Zis mazinen, oparavan, ti lager Irak, zot pa konnen kote Irak i ete. La zot enterese dan zot politik entern, gete ki Trump pe anmennen, ki Biden pe anmennen. E Ler ou pe gete Ameriken, i pli enterese refer son lekonomi e zwenn avek lezot parti lemonn pour aprann plis. Be it Africa and so on, parski zot in fek rezwenn UNWTO. Enn de lorganizasyon ti'n rezwenn, si mon pa tronpe, ki Trump ti'n tir zot ladan. Eski finalman nou pasasyon pouvwar ki mannyer i ete, nou pa en legzanp pour lemonn? Wi, mwan, mon ti a kontan felisit ankor nou bann frer Seselwa. Nou pa'n pas par Lafrik pour al kraz keksoz, pour lev. Mon felisit osi lafors ladefans ki pa'n sorti pour montre sa lenfliyans, sa lentimidasyon. Mon kapab dir keksoz in deroul an pe ek larmoni. E fot espere nou kontinyen dan sa semen ki mon war i pour nou prop benefis demen. Nou bezwen, be wherever there's a winner, there must be a loser. Kot i annan en perdan, i bezwen annan en ganyan. I annan win-win situation osi. Vwala, avek sa legzanp tranzisyon ki Sesel in annan pour lemonn, nou'n ariv alafen nou progranm. E ser telespektater, nou espere ki sa progranm in enteres zot. E si zot anvi zot osi vin partisip dan sa progranm, pa ezite pour pran kontak avek nou. Avan nou terminen, mon a remersye Reynolph, Svetlana avek Christopher, pour zot annan kouraz pour zot vini e pour vin eksprim zot lopinyon parey nou progranm i ete. Alor, mon a donn zot randevou laprosenn fwa. Mersi e bonswar. Mersi bokou.